Contoh, ampe kedona Nabitta, akhlak yang bisa kita contoh. Seddi wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawakan satu mangkok buah anggur. Engka seddi tau kasi natiwirengngi Nabitta simangkok buah anggur. Nainappa natarima Nabitta. Nacoba seddi, satu buah dicicipi Nabi. Kelihatan nampak jelas raut mukanya Nabi tersenyum. Nainappa nala si seddi. Pura sinanre seddi, nala si seddi. Pura sinanre seddi, nala si seddi. Gangkanna simangko'e, cappui nanre Nabitta. Sampe-sampe para sahabat makkeda ri laleng atinna sahabae, kedae, nappanna iye Nabitta e. Na biasa lalo Nabitta yakko engka nanre, ceddemi nanre nappa nabage-bage sahaba'na. Nappanna iye, mitaka Nabitta manrei simangko buah anggur, na de' nabage-bage lao ri sahaba'na. Sampai orang yang membawakan satu mangkok buah anggur itu sangat luar biasa senangnya. Liwa rennunna, nasaba Nabitta paccappui anu nabberangnge. Setelah orang tersebut pulang dengan kegembiraannya, masenna pappaneddinna nasalai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa napaccappui kasi pabberena. Sepulangnya orang itu, makkutanai sahabae, "Ya Rasulullah, de'na biasanna." Kada magai? De'na biasanna. Biasatta idi yakko engka anre-kanre, ceddemi tanre, nainappa tabage maneng lao sahabatta. Kenapa hari ini, ya Rasulullah, engkau diberikan hadiah semangkok buah anggur, tapi engkau menghabiskan sendiri? Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini akhlaknya Nabi. Makkeda Nabitta, "Wahai sahabatku, jakkammo muaseng aleku masekke, jakkammo muaseng aleku mangoa?" Tidak. Magi pale saba'na upaccappui yero buah anggur ri caleleku mi manrei. Nasaba ketahuilah, wahai sahabatku, buah anggur yang tadi saya makan itu tidak punya rasa. Mapejji, makemme. Wekketaurangi matu, saya khawatirkan, ubage lao ri alemu, namaja tappamu, maja pappeneddimmu manrei, namaja pappeneddinna kasi iyaro punnae buah anggur. Maka Nabi tidak membaginya karena ditakutkan jangan sampai sahabatnya memakan buah anggur yang asam itu, yang tidak punya rasa, memunculkan, menyebabkan sahabat itu memperlihatkan raut muka yang tidak bagus, sehingga menyakiti hatinya orang yang memberikan buah-buahan tadi. Itu akhlaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Najaga lalo kasi perasaanna to mabbere.